Qaffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput missartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuup aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorigit. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarnermi arnat nunanut allanut unammisartut nunatsinninngaanneersut, tassa arnat inersimasut, taava Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartuisa maanna Reykjavikimi unamminissaanninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut, tassa arsartut maanna. Hallo. Hallo. Ja. Isaatinneqaqqammerput. Ég held að það er örugglega bara að byrja núna. Ilisaritinneqarnissaat tassa tullinnguuppoq. Hallo, hallo. Kalaallit aakakkua aappaluttumik kiateqarput, taava Islandimiut qaqortunik kiateqarlutik. Tassa ukua kalaallit unammiligaat Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui pikkorissorujussuupput, taanna oqaatigereersinnaavarput. Í handboltapassanum. Vegna þess að ég ætla að lýsa hérna þessum áhugaverða leik hjá íslenska kvennalandsliðinu U20. U20-ni nunanut allanut unammisartui Europami pikkorinnerpaat qulit akornanni U20-ni inissisimasuupput. Europami pissartanngorniunnermi siorna pisumi peqataallutik. Kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut. Tassa 2023-mi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Norgemi aallartissinnarlutik kingornatigut Danmarkimi Frederikshavnimi unamminermi kingorna aatsaat nunamut allamut unammisussanngorput. Tassa decembarip 13-iat 2023 kalaallit Iranimut unamminermi kingorna aatsaat maanna tassa nunamut allamut unammisussanngorput. Uani unamminermi dommeriusussat takanna piareeriartorput, erniinnannguarlu tassa uani unamminermi unammisuusussat ilisaritinneqassapput. Tunuata tungaani tusaaneqarsinnaassagunarsivoq Islandimiutut oqaluppaluttoq, tassa Islandimiut assammik arsarnermi kattuffiat HSI suleqatigalugu toqqaannartumik aallakaatitsisinnaanissarput manna qulakkeernikuuarput. Pálsdóttir og 27 Sara Lind Fróðadóttir. Nú, þjálfararnir hjá Grænlandi, það er annars vegar Lars Kalaallit arsartui. En hjá Íslandi í þessu verkefni Þórey Rósa Stefánsdóttir. Takanna piareerput inuiattut oqalarsuutitta atorneqarnissaanut. Hér við heyrum þjóðsöngana. Inuiattut Oqaluttuarsuupput atorneqareermat Islandimiut Inuiattut Oqaluttuarsuutaat appinneqalerpoq. Uani unamminermi kalaallit Islandimiullu imminnut unamminertik aallartillugu ilassereeriarpata arsartut tassa ilisaritinneqassapput. Nunarput sinnerlugu unammisut tassaapput nummer 1, Maja Motzfeldt Skovgaard, nummer 2, Nunu Maria Lukassen, nummer 3, Andrea Heilmann, nummer 4, Anja Heilmann, nummer 5, Ivana Meinke Zeeb, nummer 7, Tanja Christiansen, nummer 8, Ejla Bibi Knudsen, nummer 9, Bilungua Rosing Wille, nummer 10, Josefine Gadegaard, nummer 11, Aili Lukassen, nummer 12, Nivi Fly, tassa Majakkut Nivi Flylu målimiittuupput, nummer 13, Ivalu Bjerre, nummer 14, Katrine Fuglsang Mikkelsen, nummer 15, Nivi J. Petersen, nummer 18, Mia Egede Rasmussen, nummer 24, Nadia Lundblad. Sungiusaasoq Jakob Larsen, målimiittuusumut sungiusaasoq Ulrik Winther Hansen, kangiartuusartoq Mina Houby, taavalu holdlederiat Kujo Thorsteinsson. Islandip arsartui målimiittut siulliullugit nummer 1, Augusta Tanja Johansdóttir, nummer 16, Sif Hallgrímsdóttir, nummer 2, Kaja Kristin Alkersdóttir, nummer 3, Adela Eirun Johansdóttir, nummer 4, Astildur Jóna Borisdóttir, nummer 5, Gudmunda Aura Gudmundsdóttir, nummer 6, Hulda Rún Bragadóttir, nummer 7, Job Rakelsdóttir, nummer 9, Anna Caritas Egilsdóttir, nummer 10, Bjørgus Asta Gudmundsdóttir, nummer 11, Emilia Ósk Ejasteinsdóttir, nummer 15, Guðrún Hekla Traustadóttir, Hekes Halla Jara, nummer 18 kiateqarpoq, Piano Maria Árnadóttir, nummer 19, nummer 26, Dagmar Guðrún Pálsdóttir, kiisalu nummer 27, Sara Lind Fríðadóttir. Sungiusaasorivaat Sori Rosa Stefánsdóttir, sungiusaasup ikiortaa Halldór Stefáns Haraldsdóttir, taavalu ikiortaat Saga Sif Gísladóttir, Brynja Ingvarsdóttir, kiisalu Margrét Lassesdóttir. Hefur áhrif á flæðið, íslenska liðið. Já. Nuunu Maria Lukassenimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngereersoq. Islandimiut siulliullutik maannakkut aamma uani unamminermi saassussinermi misiliipput. Já, þarna brýtur Nunu Lukassen vel af sér. Qeqqani kalaallini assersuisuuvoq Nadia Lundblad uanilu unitsitsilluataartorujussuulluni, sanilerivaa Nivi J. Petersen. Dagmar er í skyttunni, hægri skyttunni, hérna með boltann Emilía Aðalsteinsdóttir. Hulda Braga fyrir framan. Frábær lína. Gott mark. Fyrsta mark Emilíu Aðalsteins. Tunniussereernerup kingorna Islandimiut uani unamminermi siullermeerlutik isertitsipput. Anna Karitas Alkesdóttir isertitsisoralugu. Uani maluginiagassaavoq arsartut, Jakob Larsenip arsartut immaqa oqarsinnaavugut sukkasuut. Avataani atorpai tassa immaqa arsartariaaseq sukkasooq. Saassusseriaaseq sukkasooq atorusuppaa. Iluatsinngilaalaarlugu unali illuatungaani taama periarfissangaatsiarsuaq. Lone Maria Lukassenip pissarsiarigaluarpaa Ágústa Ternus Jóhannsdóttir Islandimiut målimiittunik isersimaqqaartitaat. Assiilluataartupilorujussuuvoq. Aamma titarnerup killinganut tunniullualaavillugu Anna Karitas Eggertsdóttir. Arna að mæta línuna með góðum sendingum. 2-0 fyrir Ísland. Aat. Pilunnguaq Rosing Hvile kalaallini siulliulluni isertitsisuuvoq. Já, geggjað brot. Vel leyst. Misnýta stelpurnar hratt. Tamar yfir á Örnu, hættir við og í gegn. Assut maluginiagassaavoq aamma islandermiut sanimut nikerataallaqqippasipput, aamma taanna arsartariaaseq. Mand mod mand tassa inuttaa milli varnar og saassuteriarlugu overtalimik piniarsareqattaarpasipput immaqa taanna maluginiarlualissavarput unamminerup ingerlanerani. Tassa toqqaannarpaarsisertik qaangerunikku ataatsimik amerlanerusuusillutik ila taamatut inississinnaasaramik. Islandimiut isertitseqqipput. Eitt mark, tvær stoðsendingar í þremur sóknum. Við biðjum ekki um mikið meira en það. Vel gert. 3-1 Ísland, sterk byrjun. Stilla hér upp að grænlensku. Bjarga. Tanuat tungaani Ivalu Bjerre nummer 13-imik kiatilik. Saassussinermi inissisimaffinnaamini inissisimavoq titarnerup killinganut Ivana Marinka Zeebimut tunniuteriakkit iluatsinngilaarlugu. Sterk byrjun hjá íslenska liðinu, ekki spurning. Á að fara hér í 7 og 6, gaman að sjá. Og frá, já, Línus, vítakast. Sukkalluinnarput islandimiut. Emilía þarna í baráttunni. Aamma takuarput Andariap. Já, prófa 7 og 6, þegar það náði í sóknir þar áhugavert, gaman að sjá það strax frá byrjun. Pissanganarpoq aamma Jakob Larsen qanoq qallunaat taktisk, þarna fyrir miðjunni. Taktikkeriaaseqassanersoq. Suna arsartut soorlu immaqa taarsaallattaassagai. Á milli, skot yfir frá Huldu. Skot í skrefinu, ágætis tilraun engu að síður. Uani målit toqaannginnamigit. Sakkortugaluaqaaq. Nivi J. Petersen isertitsivoq. Nivi Pedersen. Pettersson fyrsta markið hennar. Taamaasillutik målimik ataasiinnarmik nikingalerput. 3-2. Frábært gegnumbrot. Dagmar Páls. Assersuisut inissinnginneranni. Dagmar Guðrún Pálsdóttir. Flott mark hjá henni. Maluginiagassaavoq. Gegnumbrot. Målerfigitikkaangamik imaluunniit kontreraangamik islandermiut målmandertik anisimallattarpaat. Taava titarnerup killinganiit marlunngortillugit. Taava imaappoq 7 mod 6-erlutik. Overtalerlutik, amerlanerussuteqarlutik. Taanna kalaallit sillimaffigiarsaalaartussaassavaat. André Heilmann, inn á línuna. Góð íslensk vörn. Já, mjög hreyfanleg, góð íslensk vörn. Tunniuteriakkit iluatsinngimmat. Mikill hreyfanleiki. Assiaqutsinut arsaq kanngivikkaluarpoq. Trufla honum. Koma íslensku Arna. Aana, målmand aniseqqissimavaat amerlanerussuteqarlutik. Koma seinni bylgjunni. Nei, jó, fót. Soorlu. Dagmar Guðrún Pálsdóttir. Fyrir hvort sem var. Aap. Aajuna aatsaat iserpoq. Målimiittuat. Saassussigaangamik kalaallit aatsaannguaq. Já. Titarnerup killinganiit. Stefán sem paarineqanngikkaluarpoq. Þórir Rósa. Saassusseriaasiat, Halldór þjálfari taarsaaqattaarlutik uani aamma takussagunarsivarput Andrea Hallmann. Frásögn í íslenskum knattbolta. Aajuna. Spennandi lið hjá Íslandi án nokkurs vafa. Nivi J. Petersen assersuisulli angipput. Fyrir miðjunni. Hoppar upp. Una. Þetta er vörn sem við viljum sjá. Qeqqani. Virkilega vel gert. Assersuisuniittoq. Aana Karitas Eggertsdóttir. Já, og fríkast. Já, góð íslensk vörn þarna. Ívar Bjarki, þarna, að reyna að komast í gegn. Já, Komist á lengd á þessa sókn. Tassa unnuk manna kalaallit Islandillu U20 nunanut allanut unammisartut unammipput. Arfininngorpat aamma unammissapput. Nalunaaqutaq malillugu aqqanermut unamminerat aallartissaaq, aamma taanna toqqaannartumik aallakaassavarput. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Kalaallit isertitaasut pingajuat, Morten nikingassutaasut taamaasilluni ataasiinnaaleqqippoq. Kalaallit aamma Islandip inersimasuni nunanut allanut unammisartui nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani 2023-mi unamminikuupput. Taamanikkut kalaallit siuaqqammersortorujussuupput aallartilluaqalutik. Fara í gegn og skorar. Enn ein stoðsendingin hjá Örnu. Suatungaaniit isertitsipput, isertitsisoralugu Sara Lin. 7 mínútur eru liðnar hér. Fróðadóttir. Rundgang aallartippaat. Ivalu Bjerre sakkortuallaamik tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Ivana Meinke Zeeb nummer 5 kiatilik Islandimi najugaqarpoq. Islandimi unammisartoq Ivalu Bjerre aamma inissilluaqalugu isertitseqqippoq. Neriunniarta Ivalu Bjerre taama ingerlaannassasoq. Aallartikkaangami nalunngilarput taanna måleqattaalersinnaasoq. Målmandeqannginnera uani atorluarniartussaassavaat målmandi. Una sukkasuumik aallarteriassallugu tunniuteriagaq Ivana Meinke Zeebimut toqaarserpiannginnami. Taanna eqqarsaatigerpasikkaluarpaat. Suu. Aallartinniapallannissaa. Kalaallit iluatsinneq uleqqavaat qanoq assersueriaaseqassanerlutik Islandermiut amerlanerullutik saassussisaqattaarnerat taanna iluarsariartussaassavaat. Bjarkey í styttunni, kemur inn á miðjuna núna. Bjarkey reynir langa ferð í línunni, já, frábær. Aajuna, Ivana Meinke Zeeb isertitsivoq. Zeeb sem skorar hann á línunni. Það var gott spil hjá þeim grænlensku, hreyfðu vörnina vel, biðu, biðu, biðu eftir. Aamma Islandimiut ataatsimik. Já, frábær. Avalissimasut ilaqqillugit Nivi Fly! Torrassuaq. Þá ver Nivi Fly í markinu. Gott skot engu að síður hjá Emilíu. Nivi Islandimiutut kiguliaqartuuguni Finnsdóttir-iusimassagaluarpoq. Dauðafæri. Tuniorateriaaseq qanormita ittoq uani naammasseriassavaat iluatsissinnaagunikku tassa angummativissinnaapput uani saassussinermi. Kemur aðeins meira flæði núna. Ivalu Bjerre. Er samt mjög örugg. Andrea Heilmann. Virðast ráða vel við Pilunnguaq Rosing-Hviide. Nema nú í síðustu sókninni hjá Grænlendingum, engu að síður. Fer hendinni eflaust. Á, frábær vörn enn aftur. Andrea Heilmann. Målimiittorli eqqorlugu. Angummativinnissamut periarfissarsilluaraluarput Augusta Tanja Jóhannsdóttir eqquinnarnikkamiuk. Mér finnst svona eins og íslenska vörnin sé klárlega Målimiittorti aamma anisillugu. Sóknin, skulum við segja. Tunioraannertik maannakkut ingerlateqqippaat Islandimiut. Skiptingin. Kemur Guðmunda út af. Tanja kemur inn á. Uani kiisami målmandi. Við það í Olís-deildinni soorlumi mikið isersimatinnerat. Magn af ungum, ráðefnilegum og góðum íslenskum handboltakonum. Þær eru að sýna það hér í gegn, fer Sara, en svolítið framhjá. Isuaniingaatsiarmat attunngilluinnarlugu aamma. Aqqutaa tamaat Nivi Fly Parsaq nakkutigeqqissaarpasippaa. Ivalu Bjerre assaa. Målit napasuata sannerutaatalu katiganerat sakkortoqisumik eqquinnarlugu. Team timeout. Team timeout Kalaallit-Nunaanniit piumasarineqarpoq. Tekur leikhlé. Förum yfir. Já, fara yfir málin. Tassa Ivalu Bjerre ukiut arlalissuanngorpai maannakkut nunarput qimallugu Danmarkimi ilinniagaqaatigaluni assammik arsarneq pimoorullugu ingerlallugu. Siuariartuinnavippoq aatsaannguaq Isertitseriarnera aallaavigissagutsinnassaa sakkortoorujussuarmik arsaq aallartikkaluarpaa. Tassa taamaappoq uani qeqqaniittut siuarfigineqanngikkaangamik tassa måleriaqattaaginnassaaq. Aamma målinngitsooraluarniluunniit tassa siuanngippata tassani imminut tatigaluni misiliisaqattaassaaq. Uani pissanganarpoq Jakob Larsen timeouternera 10 minutsiinnartoq, qularnanngitsumik immaqa siumuusassi arlaatigut kontrami iluarsiiviginiartussaassagamikku. Tassa Islandimiut målimiittortik anisikkallarlugu saassussisut arfineq-marlunngortarlutik ingerlanerat. Aamma Nadia Lundblad akanna titarnerup killinganut inissitsinneqarpoq. Nummer 24 kiateqarpoq. Pissanganarpoq uani qanoq sivisutigisumik Islandi taamatut målmandertik anisaqattaartassaneraat. Imaluunniit 10 minutsiinnartoq taamatut misiliiginnarnersut. Þjálfarinn eitthvað að ræða við Bóas þarna, dómarann. Já, sóknin byrjar hér, koma, já, þröngum á ferðinni. Já, hætta við þarna, Rosing Ville. Aana. Enn og aftur góð. Unammineq. Unammineq. Suu. Vivian Petersen. Appakaannissaminut aqqut ammarpasikkaluaramiuk. Beint í vörninni. Arna Kattas. Nadia Lundblad uani unitsitsilluataartupilorujussuuvoq. Suu. Ukioqqortunngilaq. Ætlar sér í gegnum og nær hún því. Aamma akanna Aili Lukassen. Nummer 11 kiatillit isersimaqataavoq qeqqani assersueqataalluni. Aili maannakkut aamma Islandimi najugaqarpoq. Aamma takussallugu pissanganarpoq. Upernaaq nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani. Assut GSS-imi pissartanngoqataavoq. Arsarluaqattaartarlunilu. Ukioqqortunnginnami. Iligiinnut pingaaruteqartutut inissisimasarpoq. Bíll á miðjunni, enn og aftur, Aamma Ariasaq, skiptunni. Aamma takulaassavarput suna atornerani. Petersen, Vivi Petersen, fyrir utan. Fer í skotin, Vivi, og þá ver. Sakkukinngitsumik iserteriaraluarput kisianni målimiittuat angilluni aajuna. Nuunu Maria Lukassenip iunngilaq, kiamuna, Andrea Heilmannimuna. Arsaarlugit pakasarlugit isertitsiffigivai, Andrea Heilmannip uani isertitaa siulleq. Ivalu Bjerre marloraartuuvoq, isertitallu sinneri kalaallit isertitaanni inunnut ataatsimut agguataaqqalluataartorujussuullutik. Uani timeouternerat kingorna maluginiarpara Jakob Larsenip Andrea ingerlaannaq utertinnagu pakasaaniarsarisoq, saassussipallannerani uku Islandikkut imaassinnaasoq takoqqikkipput. Imaassinnaasoq taktiskimik taamatut Jakob Larsen arlaannik takusaqarsimasoq. Tassa iligiit imaassinnaasarput ila saassussineq aallartilerpat inuit aalajangersimasuunerusut tuneqqaariarlugit taava saassussineq aallartittarluni. Aap. Iluatsinngitsuutsiaraluarlugu kalaallit tunioraannertik maanna nangissinnaalerpaat. Aajuna. Aajuna. Nuunu Maria Lukassen. Yes! Kalaallit siuarput. Målmand aniseriarlugu. Titarnerup killingani taanna inissarsissutaasarpoq, unali Nivi Flø piareersimaffigilluarpaa. Måleriarunaraluartoq. Aap. Målimiittuusorli angumersuuvoq Augusta Tanja Johansdóttir. Kalaallit arfineq-marlunnik isertitaqarnerusimasinnaanerugaluannut taanna killiliisuusutut immaqa taasinnaavarput Augusta Tanja Johansdóttir. Taamaappoq. Arlalinnik kusanartunik annaassivoq. Unali iliuuseqarfigiuminaappoq. Islandimiut isertitseqqipput taamaasillutik tamarmik arfineq-marloraarlutik. Tassa aamma aallarteqqinniarfiup nalaaniipput kalaallit arnat nunanut tallimanut unammisartut. 2023 nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanermi kingorna uninngammersornikuupput. Aningaasaqarniarnikkut tassamik arsartartut kattuffiata inissisimanera tassani aporfiulluni uninnganeq sivisunikuuvoq, kisianni tassa maanna aallarteqqipput, setsimi Nuummi sungiusaqatigiipput, maannalu tassa Islandimi Reykjavikimi sungiusarput ulluni makkunani. Maannalu aamma Islandimiut U23-ni nunanut allanut unammisartunut unammillutik aatsaaginnarlu Ivalu Bjerre pingajussaa isertitsivoq, kalaallit siuarsimaqqilerput. Ai, målineqanngillat. Nivi Fly misiliivoq. Aarit, Nivi Fly! Tassa taanna atorluarnerusinnaavaat målmandi måli akikitsuaqqanik naleqarsinnaagami. Målmandeqanngitsoq aana team timeoutilerpoq. Siuaqqagaluarsinnarlutik maanna kinguaqqalernerminni kalaallit team timeouterneraniit minutsit tallimat missiliuinnarlugit qaangiuttut Islandimiut team timeoutimik piumasaqarput. Team timeout kalaallit iluaqutigivaat. Tassa taanna Jakob Larsen arlaannik misilittagartuugami aamma arlaannik takusaqarsimariaannaagami allannguivoq. Taamaasilluni kalaallit ingerlallualerteqqillugit aamma taanna maluginiaripput aamma soorlu Andrea ingerlaannaq uternani siornani pakasaaqqaarluni aatsaat kingullerpaalluni utertartoq. Taanna imaassinnaasoq aamma iluaqutigilaaraat. Taavalu ukua maluginiassavarput Islandikkut saassussigaangamik siameq tungaaninngaanniit aallartittarput pissutigalugu målmandi animmat taava højre backia uani kingullerpaalluni inisseqqaarniassammat taamaammat saamiani talerpimmut saassusseriaaseq atugarivaat. Una målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraanneq unamminerup aallartimalaalernerani pingaartumik titarnerup killinganiittuminnut tunniussinermut inissarsissutigisaqattaarpaa, taannali unikaallaammeqqavoq qujanartumik. Soorlu Mia Ege Rasmussen aamma isertissimavaat. Aamma kiatini takisuunik talilik Aale Pipi Knudsenip peerpaa aatsaarluinnaq paarlatsissamaatit akornanni. Aap. Assersuisut målimiittullu suleqatigiilluarnerisigut una isertitseriarneq annerusumik kinguneqanngereersoq. Kalaallit periarfissarsiorput. Tassa Mia Ege Rasmussen inissarsilluraangami sakkortuumik aamma isertitseriarsinnaasarpoq. Arsaaffiup aamma sanimut silissusaa tamakkiisumik atorsinnaassagunikku saamik taakani talerpiata tungaaniittoq isuata tungerpiaaniittorlu. Taakku apeqqutaaqataasinnaasarput arsarfiup silissusaa tamakkiisumik atorluarsinnaanissaanut. Taamaappoq. Aamma pingaaruteqartaqaaq saamittaqarluni uani avataaniittumi. Takussavarput qanoq Mia. Pilunnguaq Rosing-Hviid isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni kalaallit målinik pingasunik siuarput. Uani aamma Ivalu Bjerre unitsitsilluataartorujussuuvoq. Appakaaterialeraluarneq Birgus Asta Gudmundsdóttir aallartitaa unitsilluaramiuk. Taanna qeqqani nummer 10 kiateqarluni agguaasuuvoq. Aajuna. Soorluuna kalaallit assersuinerat inissilluariartortoq. Taamaappoq aamma uani maluginiaqqilaassavarput Islandimiut saassussipallannermini målmandertik anisinngilaat. Tassa imaappoq sungiusaasut kalaallit sungiusaasuata taktiskimik iluatsimmagu taanna arraa una sakkortoorujussuuvoq. Suu, tassa. Taama Guðrun Smalsdóttir inissilluaqalugu isertitsivoq. Tassa islandimiut sungiusaasuat arlaannik iliuuseqarpoq iluatsikkunnaarmat målerfigitillattaaleraangat kikitsunik taava taamatut målmandertik anisinngikkallarat soorlu taamaappasittoq. Uani Mia qeqqanut pilluni misilissaa immaqa. Straffe. Aap, titarneq qaangerlugu ilummut assersuisoqarami. Taamaasilluni kalaallit strafferlutik isertitseriassapput. Kina straffertut Ivalu Bjerre takanna piareerpoq. Aammalumi isertillugu kalaallit målinik pingasunik siuarsimaqqilerput Ivalu Bjerre uani unamminermi isertitaasa sisamaat iserpoq. Minutsit taava 19-it ingerlarikatassimalereersut. Assaasukkaq. Alutornarpoq assammik arsarnermi nunanut atallugu unammisartut arnat malinnaaffigeqqissinnaaleratsigu. Normu 8-mik kiatsilik Aana Pipi Knudsen taakku isorliulluni assersueqataalluni isersimaqataalerpoq. Arsarfimmi qanoq atorniarneraat aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Assersuinertik iluatsilluaraluarpaat uunga sanimut nooqataasarlutik. Islandimiuni Anna Caritas Egilsdóttir isertitseriassalluni takanna piareerpoq. Vítakast. Öruggt mark. Öruggt mark, Arna með sitt þriðja. Isertitaani pingajuat isertippaa. Mikilvægt ná sér niður í tvö mörk. Aila Pipi Knudsen isuata tungaani arsartinniarpaat. Andrea qasuersaartillugu aali isertippaat. Tæknin var eitthvað aðeins að stríða okkur. Það er komið. Tassa Ivalu Bjerre aallartilluarpoq assut inissilluaqaa. Assersuisut Fimmta markið hennar. Tigusassaattut immaqa isumaqatigiissutaasut. Gott skot. Akiatungerpiaanut inissikkamioq. Målmandi taamaattumik assersuisut assigisassaattut immaqa inissereerikkat tungaanut nikeriarmat inissilluartorujussuuaa Ivalu Bjerre. Nýja áskorun. Mark gegn, virkilega gott skot. Aamma isertitseqqipput Islandimiut. Bergrós Ásta Guðmundsdóttir, vel gert. Una assersuinertik Island iluatseqattaaramikku bakkimi forsvarertoq qeqqa tigusaramiuk. Florimi forsvarertoq bakki tigullugu tassa imaappoq. Kalaallit overtaleqqagaluartut. Kalaallit overtaleqqagaluartut. Pakasaallutik. Unitseqattaarpaat taamaalillutik. Tassa team timeout taama pingaaruteqartigisinnaasarpoq. Kalaallit siuariartuleraluarnerat unikaallatsinniarlugu minutsit 15-issaat ingerlareersoq. 15-iat ingerlareersoq. Island team timeouternermigut taamatut allannguivoq. Stopp í vörninni. Núna, eða góðri markvörslu. Svolítið síðan það var. Koma þær, já, já, til dæmis svona. Soorlu dommerit tallitik kivingajaalissagaat. Aajunami. Nammineq. Tassa dommerip målimiittuusup attornikuunngimmagu tunniussinerat immaqa marluk pingasut taamaallaat periarfissaapput. Måleriartariaqassagunarpoq uani. Aap. Ja. Aamma. Tassa. Sisamat. Skotið þarna á milli sem Guðmunda varði, vel gert. Virkilega vel gert. Koma þær íslensku á móti, Bergrós. Eftir við. Assersuinerat kalaallit pitsannguumeqqavoq. Sanimut ilaasaqattaarput ilatik ikiorlugit. Sterkt fyrir þeirra að ná. Aamma uku isersimatitai Jakob Larsenip inuusupput Aili Lukassenikkut Nadia Lundbladilu Aila Bibi Knudsen allalluini isersimatinneqartut misilittagartuartarivaat Mia Rasmussen, Une Maria Lukassen, Nivi Flyilu. Uku pingasut inuusulluinnartut akisussaaffingaatsiarsuarmik tunivai. Assorsuaq. Minutsini marlunni anisitaassagunarpoq kingusinarfigilaaramiuk. Ali Lukassen. Fellur á henni algjört ógurlega verkefælaust, en engu að síður tveggja mínútna brottvísun. Ali Lukassen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Qanormita tunioraateriaaseq ittoq atulissavaat una straffi naammassineqareerpat imaluunniit tre. Målimiittuusumik taarsiiniarput. Maja Motzfeldt Skovgaard. Uani unamminermi siullermeerluni iserpoq. Takanna Islandimiuni Hulda Hrönn Bakarsdóttir. Straffilersorigaajuk ukua. Suu. Taka víti, þá sagði Bóas bara, að var ekki víti. Straffilinngillanngooq. Aap. Snertingin og brotið var fyrir utan, þannig að það í eðli sínu er réttur dómur. Aaku 7-6 overtallerlutik atulerpaat arsartumik taassuma amerlanerullutik. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq aamma arfineq-marluullutik tunioraallutik periarfissarsiorniarnerminni inissarsisinnaalluaramik kalaallit assersuisui ataatsimik amigarallarmata. Manni fleiri yfirtölu. Aap, 7 mod 5. Aap. Suu. Taava Nivi Fly imaluunniit Maja Motzfeldt Skovgaard aningallarsimavoq saassussinermut tunioraattut arfiniliusinnaaniassammata. Æskilegt. Já, góð vörn. Hætta við. Uani takorusunnarsinnaagaluarpoq immaqa Mia qeqqata tungaanukartillugu måleriarfissaanik periarfissillugu arlaannik sanaassinnaagaluarpaat. Pettersson á miðja íslensku blokkina, endurkomin upp. Tali. Eðlilega. Dommerip. Vandræðaleg sókn. Já, frábært skot, beint yfir. Tassa sakkortoq. Auðvitað. Aammalumi isertillugu målinittuusut tamarmik taamaasillutik. Kalaallit målinittuut Nivi Fly maannalu Sif Hallgrímsdóttir Islandimiut målinittuini maanna muminnerup qanillinerani maanna isersimatinneqartoq. Isernera takunngikkaluarparput kisianni tassa miloriunnera sakkortoq. Sorsuaq. Portusuukkuugunanngilaq iserteriagaa, isertitaa. Kalaallilluunniit utinngillat. Isertippaa. Tamarmik 12-eraarput, minutsit tallimat sekundit 35 amigaataasut muminnissamut. 10 sekúndur eftir af refsingunni. Gott, já, skot. Rosing Ville fékk nokkuð opið skot þarna. Målmand. Og Qujanartumik. Reyndi að skjóta þarna á tómt markið. Tunioraannertik iluatsivinngilaa, kalaallilli kingulliullutik arsaqattorpaat. Isuanut anitinnagu. Aili Lukassen iseqqippoq. Kalaallit arsartut tamarmiuleqqipput. Bergur frá miðjunni, Arna, Tamar, utan. Það er yfir, væri sterkt, 5 mínútur eftir, slétta núna, fyrri hálfleik. Guðrún Hekla, vel. Iserteriagaq iluatsinneqanngilaq. Vel varin Nivi Fly með þriðja varðaboltann sinn. Målinittuusoq anisimassasoralugu soorlu tungaanut qiviaraluarpoq Nivi J. Petersen. Måleriangaikkunarpoq. Qujanartumik peqannginnamiuk. Suu. Uani overgangeqqissagunarpoq aana. Mia. Arpaffissaata nalaanut pisoorami. Suu. Mia måleriallaqqittarami assut misiliitikkusunnaraluarpoq. Pilerisussaaq pinngitsoorani. Suu, taamaappoq. Takoqqipparput bakkiat qeqqanukarluni pakasaasoq arsarneq unitsillugulu. Kanna takisuunik taartunik nujalik. Kalaallit isertitseqqipput. Nivi J. Petersen isertitsisoralugu. Nivip isertitaasa aappaat. 7 mod 6. Iluatsinnagu. Kisianni inissarsissitigipallakkaluarpaat. Taamaappoq. Kalaallit pakasartittarami marluk stregit qeqqaniit tassunga pigaangata taava oqaluutinngitsoorlutik arlaleriat tisarneq qeqqaniittoq inissarujussuarmik tunisarpaat. Aajuna Mia Rasmussen inissarsivoq, isertingeqqalaaginnarlugu måli napasua eqqorsinnarlugu, målinittuusoq eqqorsinnarlugu aamma arsaq anilluni. Målmand aniseqqillugu. Ai, alloqarpallaarunaraluarpoq. Aunalu aamma iluatsinnagu. Måli aappaanut iserput taakku. Tassa kalaallit 14-eraluarput. Angummatikapallakkusunnerup piianik immaqa Islandimiut ulapillattaalaarput. Målimik ataatsimik kinguaqqapput. Taanna ulapilerneq kalaallinut ajoqutaanavianngilaq. Taamaappoq. Kukkussutaasinnaasarami. Aamma aallartikkamilli islandermiut taamatuinnaavik sukkassuseq taanna atoramikku imaassinnaasoq aamma aqqasuneq takkutilaalersimassasoq. Iluatsinngilarpaa taanna. Ísland. Guðrún Hekla. Á leið sína. Strafferlutik isertitseriassapput titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarsimannguatsiartoq. Dommerip ussersorneratigut ippoq. Maja Motzfeldt Skovgaard maannakkut isertinneqarpoq. Matumuuna straffiussasoq qularnerani. Tassa aatsaat. Aatsaannguaq straffilersorigaluaramik. Qanormi. Aana Karitas Elgisdóttir. Aamma isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Minutsit marluk sinnilaannguannarlugit amigaataapput muminnissamut. Tamarmik 13-eraapput. Målit isaasut ikigisassaanngillat. Taamaappoq. Sungiusaasut marluk imminnut assut unammipput, taktisk tungaatigut allannguisaqattaarlutik. Immikkoortup aappaani pissanganassapput. Qanoq qisuariaateqassanersoq aamma. Sneggri í hreyfingunni til þess að fá víti. Hálf mínúta eftir. Mie Rasmussen tamatumuuna qeqqata tungaaniissinnarluni. Taakkununnga inissippoq. Oj. Aajuna, Ivana Meinke, Zeeb isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Minutsit sinnilaannguarlugu muminnissamut amigaataavoq. Nivi Fly uani inissisimalluarpoq. Sakattaaneq taama sakkortutigigunanngikkaluarpoq. Taamaarujussuarpasinngikkaluarpoq. Virkaði inn í teig, en skal ekki dæma um það. Síðasta sóknin, spurning hvort Halldór taki leikhlé. Hann er ekki líklegur til þess. Tassa Islandi nunarsuarmi pissartanngorniuttoqalerpat. November naaneraninngaanniit Nivi Fly uani assiilluarpoq aamma. Islandip inersimasortai nunarsuarmi pissartanngorniuttoqalerpat Hollandimi Tysklandimi ilupeqataasussaapput. Ukua U20-t ilai inersimasuinnaq nunarsuarmi pissartanngorniuteqataasinnaanissaminnik malugitinnialeruttorput, suli VM-eriartussat Islandimiut toqqavinngilaat. Taamaattumik uku takutitserusuttorujussuussapput Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui. Anja Heilmannip iserteriaraa iluatsinngitsoq aamma uani Aila Bibi Knudsen arsartigulluarpasinnginnamiuk aamma. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Kalaallit muminnermi 14-eraarlutik siuarput. Islandimiut 13-eraartut. Unamminerup aallarteqqaarnerani minutsit 10 siulliit Island siuaqqavoq. Team timeoutertoqarnerata kingorna assersuinermi saassussinermilu Jakob Larsen allannguivoq kalaallit siuarneranni kinguneqartumik. Island målinik marlussunnik kinguaqqaleraluartoq team timeouternermini kingorna aamma allannguipput, taamaasillunilu aamma naligiinneruneq atuutileqqilluni. Minutsit 30 kingulliit, minutsit 10 missiliorlugit qaangiuppata aallartissallugit piareeriarpata Reykjavikiminngaanniit kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut Islandimiunut unammisut malinnaaffiginerat nangissavarput maanngaanniit napangiarlalaariarluta.